সিহঁতক যদি আমি চাবলৈ আহিলোঁ, এটাই মোক কৈছে, কালি বোলে জেঙনিকটীয়া পৰা তহঁতক বোলে অসমীয়াকেইটা খেদিলোঁ বোলে। কোনে খেদিছিলে কালি এই জেঙনিকটীয়া? কালি জেঙনিকটীয়া কোনোবা এটা খেদিলে কালি। সিহঁতক যদি আমি চাবলৈ আহিলোঁ, এটাই মোক কৈছে, কালি বোলে জেঙনিকটীয়া পৰা তহঁতক বোলে অসমীয়াকেইটা খেদিলোঁ বোলে। কোনে খেদিছিলে কালি এই জেঙনিকটীয়া? কালি জেঙনিকটীয়া কোনোবা এটা খেদিলে কালি। ইয়াত আজিৰ পৰা যদি, আজি যদি যাবি, আকৌ যদি নেক্সট এমাহৰ পিছতো যদি ঘূৰি আহিছ, তেতিয়া বিল আছে নে অসমীয়া কিন্তু তহঁতৰ অৱস্থা বেয়া কৰি দিব। অসম Khapangni takhuk tei bukhuksong bahai tongbai kha khaio jotono kahamno tongbainai hwnwi tini haino hai norokni bagwi kaisa kainwi kok sanani hinwi ma phaikha chini jati chini Tiprasarokni bagwi chwng jotoni bagwino chwng kok sanani nango o jorao aboni bagwi ang jotoni bwskango haino hai ma phaio. Bwskango bo sai thanai, kubui kokno sai thanai, khajani takhuk tei bukhuksong chwng jotono sai manani nango, tamo khlaina nang, chwng jukti rwnani nango chini borokrokno, jara kha siya wng tongnairokno. Hai diba khajani takhuk tei bukhuksong kok wngkha hai se. Norok bwskango je video nukmani abo wngkha Assamni. Norok sai mankha na Assam o to already no tini aroni CM borok nijerni borokno aro CM bo chini borom gwnang Himanta Biswa Sarma no norok sini kana kaham kheno ang abono twi no kisa kok sanai hinwi norokni bwskango ma phaio. Kok wngkha hai se tabuk bwskango o video o je samani Assamni bororok aroni local rok je samani koyek din ni swkang borokni borokno je Bangladesh ni bororokno je rwkhlainani digi thangwi a je rwkhlaijaknairok ulta borokno tini domki rwmani bagwi tini tei kaisa dol sa phaiwi tabuk o je kok sanairok norok nukha na o je kok sai tongnai masa abo aroni local bo wngkha. Tei waisa borokno repeat khlaiwi swngpaikha, norok tamoni bagwi chini borokno omo hai khe dagar chopa khai hwnwi. Tei waisa jodi sino omo hai khaikha hwnkhe norokni belai kheno hamya sitranai hwnwi bo samani se. Baksa baksa bujiya na Osomiya kok, aboni bagwi norokno ang sai khna rwkha. Hwnkhe chongdi. Hinkhe norok nugwi mankha na khajani takhuk tei bukhuksong, hinkhe tei kaisa kok hwnkhe chini Tripura o nainidi haino hai aboni mangpili norokno kisa phunuknai, tarpore o haino hai kok salai phinai. ব্যক্তি লিখেছেন, তারা বাংলাদেশি ভাষায় কথা বলেছেন। তো পৃথিবীতে বাংলাদেশি ভাষা নামে তো কোনো ভাষা নেই। रीजनल पार्टी खत्म हो जाए, ये रीजन का जो उनका दाबी डिमांड है, तो ये नहीं रहना चाहिए, लेकिन केंद्र को ये सोचना पड़ेगा। तो ऐसे ही त्रिपुरालैंड का बात, ग्रेटर त्रिपुरा लेकर के तिपरा मोथा अभी फिर खड़ा है, तो इसका विषय क्या है? Greater Tipraland no tini hamjakya hwnwi sanai. Nwng le sabo wngkha ba? Nwng bo jaga tongwi thang chai thanani bagwi nwng omo hai khe kok sawi tong, khajani takhuk tei bukhuksong. Belai kheno omo hai rokno chwng logi de rwna nang, nangya norok comment o sahodi, norok jotono o jorao uansukdi kaham khlaiwi, norok jotono rang ni lob. Chwng jotono sai mano, hinkhe haino hai nailai phinai bwskango tamo hwnwi sa. File BC election. Sir, ये आप सरकार के साथ एक ही alliance partner के साथ हो, सरकार में रह के भी सुप्रीम कोर्ट में जाना पड़ रहा है, हाँ। ये ऐसा क्यों हो रहा है? कहीं में लिखा तो नहीं है कि दो भाई हर चीज में एग्री करें, अलायंस पार्टनर हर चीज में एग्री करें। ये हमारे लोगों का एक एक्सपेक्टेशन है कि इतना दिन हो चुका है और अभी भी कोई एक्सप्लेनेशन नहीं दिया जा रहा है। और मोर देन सरकार, हाई कोर्ट का डायरेक्शन है कि इलेक्शन होना चाहिए, और उसके बाद भी अगर इलेक्शन नहीं हो रहा है तो गांव में हमारे गरीब लोग सफर कर रहे हैं। हमें उनको जस्टिस, उनको न्याय देना है। और अगर state election commission decision नहीं ले रहा है तो हमको सुप्रीम कोर्ट से भी न्याय लेना पड़ेगा या फिर हाई कोर्ट से न्याय लेना पड़ेगा। लेकिन मैं अलायंस के हित के लिए अपने लोगों को कष्ट में नहीं रख सकता। और दूसरा Naidi khajani takhuk tei bukhuksong, chini bubagra tamo hwnwi sai tong, phiyaba bubagrano mamang baksa baksa hamya hwnwi sai tongo. Aboni bagwi chini jara je tongnai Tiprasarok kha sinani nango, bo tamo hwnwi sai tong naidi, nangkha hwnkhe oro wngya hwnkhe Supreme Court o porjonto thanai hwnwi sawi tongo. Bo hai tini mo hai khe power gwnang samung kaham khainai sabo tong khajani takhuk tei bukhuksong, norok comments o swihordi, teibo next o video khlainai haino hai nailai phinai. ধুবুৰীত ৰাতি shoot and sight order দিয়া হৈছে। যোনে শিল মাৰিব, পুলিচে ডাউট কৰিলে তাক গুলী মাৰিব। অহাবাৰতো বকৰিদৰ পিছদিনা ইয়াত ময়ে থাকিম আহি। পুলিচক মই কৈছোঁ যে কোনো ৰখি থকাৰ কথা নাই, আমি ফৰ্মেলি আজি অৰ্ডাৰ ইছ্যু কৰি দিম যে you can shoot once you sight a criminal. Khapangni takhuk tei bukhuk song hwnkhe norok sai mankhana, nugwi mankhana, tamo hwnwi sawi tong. A gotna wngmani hinkhe mo hai se direct shoot khlainani hinwi kok samani hinkhe a Assamni chini borom gwnang Himanta Biswa Sarma, aroni CM. Bangladesh ni jara je phainai rok, a jaga to already rwkhlaijagwi tongo, aboni bagwi tini je rwkhlainai rokno norok sai mankhana JCB bai, JCB dol dol khaiwi, jara je illegal bai phaiwi tongphainai rokno boroni nok rok, huk rok JCB bai tini swbaibaimani, a swbaibaimani no twi no a swbaijaknai rok illegal phaiwi tongnai rok, phatar hasteni phainai rok. Borokno a JCB rokno tokhrupna naikha bo, borokno tini hangama khainani naikha bo, aboni bagwi tini aroni CM Himanta Biswa Sarmani khugo khnakha, aboni pore bo tamo hwnwi sakha, omono thaisingo bo samani nangkha hwnkhe shoot khlainani nangnai hinwi bo direct sakha social media ni bisingtwi. Hinkhe nini ani Tripura o sabo tong, sabo chalogwi tong. Hinkhe borok hwnkhe tamoni bagwi tini phatar hasteni phainai rokno rohornani bagwi kok saya. Tamoni bagwi bubagra simi sai tongnani kwlai. Khajani takhuk tei bukhuk abono chwng kaham khlai chongnani nango o jorao. Omo kok chwng sanani nango. Omono important kok. Tamoni hwnkhe onyono deso, kwbangma deso tini rwkhlaijagwi tongo, samung khlaijagwi tongo. Tini Supreme Court ni hoite je order rwmani, kintu onyono deso already samung khlaijagwi tongo. Hwnkhe ang sana muchungmani khe hai se, tini Assam hai, chini Assam bai chini Tripura le bwswk le chalba. Train choli tongo. Hinkhe a jagao no, a jagao to Assam rogo to agini simi no rwkhlaijakha. Hinkhe a je rwkhlaijaknai rok bo jaga phaikhana norok uansugwi naidi kaham khlaiwi. Tabuk jorao baksa baksa uansugwi, uansukna rwngya. Uansukdi chini Tripura o bwswk jora twi bangwi tongkha norok saida man. Tini train bai phaio, train o phaimani tini chwng saide manba saimaya, khajani takhuk tei bukhuk song. Bwswk dodol phai tong, norok kebo saimaya, chwng saimaya. Phiya jephuru chini oro bo illegal ni samung khlaijak hwnkhe saimanai number one wngkha Tripura. Obono bisi manjak kuknai hinwi ang kha khaio. Hwnkhe bubagra tamo hwnwi sai tong, norok kisisa khwnai naidi, jotono no hambai. मैं अपने लॉयर दिल्ली में कंसल्ट कर रहा हूँ। हाँ, कहाँ पे? दिल्ली में। अच्छा। और अगर दरकार होगा, क्योंकि इतना दिन हो गया है, अगर दरकार होगा तो सुप्रीम कोर्ट भी हम जाएंगे अब to file DC election. Sir, ये आप सरकार के साथ एक ही अलायंस पार्टनर के साथ हो, सरकार में रह के भी सुप्रीम कोर्ट में जाना पड़ रहा है, हाँ। ये ऐसा क्यों हो रहा है? कहीं में लिखा तो नहीं है कि दो भाई हर चीज में एग्री करें, अलायंस पार्टनर हर चीज में एग्री करें। ये हमारे लोगों का एक एक्सपेक्टेशन है कि इतना दिन हो चुका है और अभी भी कोई एक्सप्लेनेशन नहीं दिया जा रहा है। और मोर देन सरकार, मोर देन सरकार, हाई कोर्ट का डायरेक्शन है कि इलेक्शन होना चाहिए और उसके बाद भी अगर इलेक्शन नहीं हो रहा है तो गांव में हमारे गरीब लोग सफर कर रहे हैं। हमें उनको जस्टिस, उनको न्याय देना है। और अगर state election commission decision नहीं ले रहा है तो हमको सुप्रीम कोर्ट से भी न्याय लेना पड़ेगा या फिर हाई कोर्ट से न्याय लेना पड़ेगा। लेकिन मैं अलायंस के हित के लिए अपने लोगों को कष्ट में नहीं रख सकता। और दूसरा